Agani, iba. Na noksa aganbaode na noksa aganbaode na·a gong·jongaba. Ina angade ba·rarangko maiba rimna on·a, na·aba simsakboni angni burana. Simsakgen da·ning. Dona ong·ajokona. Ma dongkametongaha ino. Dongkamna nanggen, ia niktani bag ra·bajok, ba·ra ra·bajok, balis ra·ba nang·ni. Chusikba balisrangko mo. Aie. Ino donga birok, bini roomko mesokbena. Hai. Tara. Ino asongeboda. Sala, daikiha sepango. Malik angni sepango. Mai malik, asongebo ino sepangon. Asongbo ino. Ayo, dakpile chel·bebeha, mai ino asongbo sepango. Mana ha asong ita? Asongboda, anga na·na aganenba. Bako. Malik, malik ganabe angko. Angade namoba namjoba nang·jikkajok. Mai keha da·o ma·ko han ke agana dokande ijajokde. Ma·ko miksongeha malik ong·jani. Nang·jika, kni straight ka·naming nok tarina nang·o anaba ina nang·ko bondok donangjokba. Na·de angsi bondok dona? Niko·a. Ma mandikoba bondok dona man·a? Dona da·ning. Ma bagankon bondok donani chanchionga. Mandikoba dona man·a, a·gilsakkon dona man·a, ma·na mangmangha, bagan mangmangko dongen. Nang·jikni tangka dongjana, angona bondok dona, agan bekbek gana nangade. Nang·ko ra·rikarijok, segipaba dongja, maiba dongjani mingna. Sakgni wakrike runani na·tamde a·chi stepo golpoe ka·disimite runa man·gipa. Na·de angsihajok da·ning. Agrija, na·ade angsihajok, da·ode golpobojok, ka·dingbojok. Mande jongjongko bondok dona. Attamoni dipet angaba aratani dongjajok, na·a dongahajok, na·ade angsi injok, jawa gipin ong·jajok. Attamode an·chingde stepo ja·simile sakgni ka·ding wacheke ruana agrede dongjajok. Segipako bondok dona. Kni tarina mangmang segipako bondok dona. Aya, angade da·oha nikaba nikchenga, ni dakaba.